Aku kenalin nih produk andalan aku untuk perawatan mesin cuci di rumah. Jelas dong, pilihanku adalah pembersih mesin cuci dari Miss Clean. Produknya aman banget ya, ada pelindung di bagian dalamnya dan tutupnya jelas tersegel, jadi nggak akan mudah tumpah. Cara penggunaannya, tuangkan 1 botol produk ke dalam mesin cuci, kemudian nyalakan selama 10 menit. Wah, nodanya langsung rontok. Yang mau samaan buruan di order.